дойдубут норопут ологор историетгар тахсар уларилар сабыдыларын каннык багарар нехилекке тумну баккын. Намнага архыпка сүрбалтыс нөмердәк Максим Амосов атынан совхоз фондатыгар, маймаган нехилегин ихинен терилен үлелебит. Коммуна Семен, Кыгыл Талаха, Маяковская атынан колхозтар сүрүннән опсай муньяктарын протоколларыттан копиялар, онна статистической отчеттар караласы даллар. Маймағалар бәйлері туспа суаллах, истеғ, осториялах жон. Бу маймағаға бар, жүхігөй ден өтеқ, жон сәрге төрен, уэскен, олықсуян аспыт сире. Манна бар өтектер онныларынан сирдетін неққа, әлбәқ сылғы сүйі турбуд. Маймағаға колхоздар 1933 сылтан тәрілден барбыттар. Нәйлік кейтін ақсаны, әйт қағайстыудын ақсаны, бен алты қағайстыуа, онтын түрдін түрді колхоздақтыр болалар. Тон осанағы колхозға 300-тен тақса сүйілі ақтар әбет. 300-бе алты сылғы төбелі ақтар. Это там переписи на Булгарии, Виске была сама же суруксутар, брасатар, хуриеннар. Халабит документы бар. Окурдук манна Маяковский колхоз, коммуна хемен колхоз, чыгалы колхоз тен. Кастаганы колхоз колбаган бир нелек болулар биттер. Онотон 33 жылдагы бу кайгылак өттү, кидик түбегете. Түбөнө элегер сыстан. Олар ол коммунах хемен онна Кыгыл Талаага инденти барда доктор маймага өттүгөр болалар. Маймагага 1933 жылдагы чоропчу көхөрүлүүдүн кыттыылактары келен кихи аксаана 50 жыл жыбыт. Бу дойдуга колхоз терилиитигер сайдаргар улахан өңөлөк кихи Алексей Иванович Аргунов болар. Кини улахан биллилер себескай партийной үлехит бола идиллен таксыбыт. Нам районугар сужуяннан, райпо себедисейнен, райсовет бересадетилинен, бастакы секретарынан улахан доғынастарга үлели сылжыбыт. Республикага балык промышленнаган управляющайнан пенсияга таксыр дери үлелебит. Аргунов Алексей Иванович бу маймага үскәбит кихи. Кини Былырын элдер ағыл 105 сағын тұлбуда. Білген оғылары балылар. Дегенден ұттан хүрді ақ. Үйлені қамнаға оңырбыт кейінден білдер. Кенеттон бейі бұл Хақауыт Республикатың бір бас көш кейді. Үлі көйшіміне көріп, сағымай тұтақ таварыға үйлені ағы болар. Кенеттон шелден бұл кенежі ғолын батыған ол Булунга ин улевки овар. Она тон холкостахтар дел манна би бу доктор Суханов Лука ден председателдер Шестокоптар ден теник собакин бу болар. Келин булана собакин Николай Филиппович. Чего мои маганы багаланка гулян. Тёдден сылы бу бу хевиске блас эстендели мана халаян кабиде. Мои магалар саха үгехин бухтынан булчуттарынан балыксыттарынан биллеллер. Бултур териллерин көрүнер болан сударыстыбага сүйүнен бут балыгы туттараллар эте. Ону тахынан аластара оюрдара баянайдак болан таягы сахылы бултатар эбит. Бұжан бұлдынан, балығынан, ораты сири оңыруынан жарықтанан, бұрдық ұғар сири оңыстан селиехіне жарысса, жәхемен, әбе семетін үйіндерер біттер. Манна дағатан әттеққа құртопы күрдік ұстық ағы үйіндерерге үйіреміттер. Сылтан сыл олықтары тұпсан, кихе ақсаана әлбе ниспет. 1930 сыллаққа барыда 300 сүрбе 2 кихе олар бұд. Ол егер 197-те әр кихе, жақтара 131. Там маймага урукку пербиинен этеллеринен биен би сылака балтыра тынчы кей олар бүтүлөр. Төһөтө кырдыга төһөтө тоо билибет, но кырдыг наа кеңшеден таян хыппы дебит, бу үйе мыраны дүттен алган катын билиген хири бу кайгылак дүнөрө барда кол болгондор бир нелек болгон үйдө болгондук үйлө хамдан эме олар бүттөр. Бу кырдыг Күрдіққы дағаны бұғырттаққа
Кыра-кыра өтектер нағал бақтар. Ол кезе олар бұд сире болан өтектер балар болады. Бар бұна Алла салағының бәлірі шөбайдық олар бұдтар. Құрық сеге нағаны болбатағай. Улықан Хоғысманның төктергай мұстан олар бұкүрдіктір. А бейендері оламының өтек-өтек оны олар бұдтар. Кыра-кырала. Тоғына әйдем нақты олар оннан шөе асы етенлер ол. Әдіргілі төш-үштен тақса төбені бейі білген онында тегербет. Ем бала чәлбә біремен ады болу. Онтық олар ол төш-үштен ғыныр анаға 200 кәйін бей болар ба. Тоғына бейге маймаға өт. Үдді ақтегенің кен историялақ. Бейіне ұрақтағы білімет нәйлеге олау тұғынша 916 ғылақы Иркутска генерал-губернатора Туспа нәйлек оңыр бұттың тұғынан тұғы ұрықтақ бұт. Онтығы бұтын ол 100 сыл бұдың бұл 2016 ғылақы үдді тірәңінақты білеті әуіппет. Колхозтағын сағалыныта коммуны сәмен колхоз тәрелден үлі көстіу ұргуяр. Бастығы ударниктар, стахановецтер өскілдер, олық жағақ білдердік тұпсар. Оны бары тұғыншы 900-тердің бір сыллаққа, аға дойдыны көміскүйір сәрейі сағаланан, бары тұру, күйістек, қылыр жон сәрейлі әбараллар. Әлбәқ кейі сәрей толуанығыр көміс ұңақтарын қалыраллар. Ағаяқ кейі төннен келен дойдыларын өрі тардаллар. Мені үткі дұл қолқос бар. Үйе қайғыл ақтар мұнына алдыра қайғыл ақтар. Бұй үйе қайғыл ақтар күндірегер келін тұралды. Мен ұты оғандық бүнді түбеттің көріңе бүп мәні үсті астырақ бұтты. Үрік құтатты мәні үйел олдар бүтілі олды. Маймаға бастығы бағылығын бұтуға. Ағата түрәбісі, Липсов, Петер Игнатиевич. Қадырға бұлтыттыр балылар түлі аққа. Менсер Лахарова Татьяна Ағата бар әті мүніндің. Петер Игнатиевич бұлтыр әтім онына Петров Алексейден бар. Олы мен бұлтыр әті. История көпсиринен қатырыққа артығылы тәрейі, ұруйон үгіс нәхелектергер артығылар өскі үйліктеріне ұрыт тәрелі біт. Ол күрдік 1930 сыллаққа саз мұсустарыға қатырыққа бастақы кәхерден қағайыстыванной артығыл тәрелі біт. Бұ бігігі ұлыс бұтығар соттой оны Чамарко коммуналар кәнелеріттен тәрелі біт артығылынан білдер. Кәхер артығыл атын Компартия Чилене, көбекен нәхелегер ұрыт банжеттарынан ұтылы бұт. Қатырық нәхелегер Сәбескай Былас бастықы сылларғар Ирифкомна бұт кеге, Карамзин Николай Егорович кәрегегер сүгіруен, кәхер ден таптал аты ұлыммыттарын біліңі көліне жон білек көріек тұстақ. Қатырыққа аңбастан кәхер ден Кәхерден артыл 1930 тұллаққа мұсустар ұйға тәрілі бет. Бұл Рамзин ден кейі атынан бұл тәрілі бет артыл болар. Мұнна тұғынан ұлан көрдіққіні, ұлпсая да. Кәхер артылға 10 сәтті ат, 3 қасилыққа, 3 атқыра болы, 2 бұлық, да, 2 сәтті. Ұлпсая мұнна 16 қағайысты болақ. Сүрбағыз үлігітті бұл артыл тәрілі бет. Бастықы қолқуғы тәрейіге қатыры Қырджағас Білліле коммуниға Георгий Накентевич Попов бәйетінен бірділен ғылларға қоны сылжан кенелер қолқуғызға кереллергер бұғаран өйдөтіу үлетін ұппыт. 1931 сыллаққа саз артығылға әлбәқ чилен кейтбіті. Кәхер артығыл ұлаатан түмеппей онына қығыл талаға артығылларға құбылуй бұта. Ол сағана түмеппей артығыл бәрсілеәтелінен Бальницкай Алексей Прокопьевич. Қығыл талаға артығыл бәрсілеәтелінен Амосов Дмитрий Кирович бұбардамыттар. Тұманна
Попов Георгий, эти хелп партизанда омовтага тенге үлләү ки, кини тенге лапы ки да. Кини бу мер колхоз пастыкы артыллар телелләре сүлдә улган орыллар ки. Кини билингенен тәхнада бучылы тәкка агитатор, да? Кини бу киен сиринен Москванан хәҗәндә җону били бу колхоз тугур, атан себески булас, индикетин тугу агылын себин тиен тохтарынан кейлеринен хәҗә биди киенен хәҗән эти амбастан кеһер артыл телелдерге динне улхан сүнкен орыллар ки. Бу колхоз артылга колхоз килелдерге. Билингене әйтен учалай пилим күрдік, агитатор күрдік болды. Сылтан сыл олық сайдан ихитін тәне артылар сайдан бөдіңі әніспіттер. 1937 сыллаққа түмепі артыл Варашилов атынан колхозка, Кығыл талаға артыл Каганович колхозка кубулуй бұттар. Максим Кирович Аммосов олығын тиях күннергер дейрі, түрәбіт қатырғын жонын кытары сібәйін бұспатаға. Келін улу өріз арға мұранын анныгар, бөдің дәребіне бар бол бұтыптан. Әлбәқ саңа жейлер жәндеспеттеріттен, қаға істіпата күғыран әрәліттен өрен, 1937 сыллаққа құлын тұтарға Варашилов атынан колхозға телеграмма ұйдар. Варашилов колхозға 37 сыллаққа құлын тұтарға Максим Кирович Амосов бәті ұйыппыт телеграмматы бар. Киргизияға үлелі еден, бәтін түрәбіт колхозын түрін көдірулерін қайғанда маңның енекетін өсі жөйдік кәскілдіктік үлеләнден телеграмма ұйпыта бар историяға. Мантықалып оланы келін бұл қатырыққа үз қолқос тәрілден үлелер. Әте Барышылабын Кагановичен да онына қайғылаққа бар бір қолқос. Онтан кәнеке әте пейіні сылларға пәдің сөті үлетігер кейден. Танешім әте бұпарыты бір омосып ұлған сұққығын болды. Кені кәрейін бір дойдылақтары толырын, сылтан сыл бөдің сүйен ұлаатан топсан сетихіленен іспеттері. Үтчаттар, құрсын қадуат ұйынықсыттар, күйілақ үліхеттер, үлі самай ұрқының көрсібет аяннеттар, түйінін түптен ұтуыны білбет олықтақтар, түйінлері күнлері түргенің үліне қамнағы көрсен, тұғы қайыстыватын сайдытығар қылаттара балысқан әте.